30 шықәса аԥсуа сценаҿы. Зыԥсҭазаара зегьы аҟазара иадызҳәалаз аԥсуа актиор Виачеслав Арӡынба диит Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭа аҭаацәара ду аҿы. Ақыҭа ҳани ҳаби ҳрыцхраауан. Дара ахьгылаз ҳаргьы ҳрывагылан. Аус руазар, аусураҿ ҳрывагылан. Ус ирҳәаз ани иаби ртәы ҳахаԥаӡомызт, убыс ҳаԥсҭазаара мҩаԥаҳгон. Виачеслав даныхәыҷыз инаркны идыруан иаԥхьаҟа ихы ззикуаз аус. Ашкол аҿы еиҿкаарақәа ҳаман, нас скетчқәа ҟаҳҵон, ашәаҳәара, акәашара, абри атеатр еиҳа хәыҷык исгәаԥхо салагеит. Виачеслав ашколқәа раан уа имҩаԥыргоз ақәгыларақәеи аиԥыларақәеи лассы-лассы иҽрылаирхәуан. Араион аҿы атеатр ақәгыларақәа анымҩаԥысуаз, шамахамзар, иҽрыгирхомызт, аспектакльқәа дрызҿлымҳан. Аспектакль раԥхьаӡа ихызбаз Гәдоуҭа гастроль абрантә инеит, аҩны номер 12 ҳәа иахьӡуп. Гәдоуҭантәи сызгозгьы сымаӡамызт, аха шьапыла сықәԥаны сцеит. Шьапыла сцан, ахәылбыҽхан аспектакль сахәаԥшит. Исгәаԥхеит аспектакль. Аха убри нахыс, нас, еиҳагьы абзиабара збо салагеит аспектакльқәа, абри аспектакль анызба. Уи ашьҭахь, нас, ашкол салгеит, арахь арра исыԥхьеит. Арра маҵура узрызура акәын. Арра сыргеит, Германиа служить ҟасҵон, салганы сааит. Санааи, нас сара усҟантәи ара араҟаӡамызт, атеатр аӡбахә макьана џьаргьы иаҳәаӡомызт. Нас атехникум сҭалеит индустриалтәи. Аԥшьбатәи акурс аҿы сыштәаз алаҳәара ҟарҵеит агазеҭ аҿы. Абас аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы еиҿыркаауеит, аҿар рыдыркылоит, нас атеатр азыҳәан. 1971 шықәсазы актиортә занааҭ ахь аҿар адрыԥхьаларазы иҟаҵаз алаҳәарақәа ирыбзоурахеит Виачеслав атеатр ахь инеира. Усҟан иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы атеатр ахыбраҿы имҩаԥысуаз аҽазыҟаҵарақәа дрылахәын. Араҟа иеизгаз агәыԥ Қарҭ аԥышәарақәа бзиаӡаны иарҭеит, уи ашықәсангьы аҵара хацдыркит. Атеатр аҿы акәын аҽазыҟаҵарақәа ахьыҟаз, абра атеатр аҿы. Ҳҽазыҟаҳҵон, аха асценаҿгьы ус аауан, абри усҩык иҳасабла. Ара сҩызцәа аҷкәынцәа бзиақәагьы ыҟан. Абас иуҳәозар, Нури Кәарҷиа иеиԥш иҟаз, агьи, нас, иалахәыз Алик Даутиа, Тарба Гена, Нодар Гәықәба, аӡӷабцәа рҟынтәи Роза, адунеи иаԥсахит, Дбарԥҳа абыржәы ааигәа, лыԥсаҭа бзиахааит, даара баҩхатәра ду злаз лакәын, агьи Тома Гамгиаԥҳа, Тома Аҩӡԥҳа, агьи Махариаԥҳа, иҵегьы Уасиаԥҳагьы абас ҳаицҭан. Абас ҳазынтәгьы Қарҭ ара аԥышәарақәа ҭины Қарҭ ҳцеит. Хәышықәса рышьҭахь актиор изанааҭ ашьҭыхразы Қарҭҟа ишьҭаз актиортә гәыԥ хынҳәит рхатә спектакльқәа рыманы. Ҳаспектакльқәа ҳаманы ҳааит. Ҳаспектакльқәа ҳам, дипломнатәи рбымҳәои, дипломтә аусуратәы иҳамаз иҳаманы ҳаан, иахьӡуп «Аордын ааҳәаанӡа», Исариани итәы. Исариани итәы. Абри иқәҳаргылеит, иқәыргыланы иҳаман, нас иааган ара ҳахәмарит. Нас «Гибель надежды» ҳәа Ҳеимс итәы, убригьы ааганы ҩ-спектакльк ҳарбеит. Ус хәыҷы-хәыҷыла ара ҳанааи, актиор дуӡӡа, дуӡӡақәа ыҟан. Абас Лео Касланӡиа еиԥш иҟаз, Минадора Зыхәба еиԥш иҟаз, Азиз Агрба, агьи, сызхысҳәаауа актиор дуӡӡақәа, Шәарах Пачалиа, абарҭ зегьы ҳанхаануп. Абарҭ ахьыҟаз, астудент, нас аиҳабацәа ахьыҟаз, ҳара ҳзыҳәан гәырӷьара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, ирҿаҳҵааз рацәоуп. Ҳара ҳабжьы мыргаӡакәаны иҟарҵаз аабон, ируаз аабон, арҭ уаа дуқәан, абаҩхатәра дуӡӡақәа злақәаз ракәын. Абри атеатр ижәбо, нас, даже ҳахьыҟоу абри ҳахьтәоугьы, ари дара Хәаҟла иааргеит, даара пату зқәырҵо атеатр акәын. Иахьа уажәраанӡагьы иаанханы иҟоу, абри ҳаргьы пату ақәҳҵар сҭахуп. Ари агәыԥ рынасыԥ иалан аԥсуа культура аҭоурых аҿы ахьтәы нбанла зыхьӡ анызҵаз актиорцәа дуқәеи дареи сценак аҿы аҟазаара. Раԥхьаӡа ара ҳанааи, Кәартала Дмитри ҳәа дыҟан арежиссиор, Михаил Мархолиа дыҟан арежиссиор. Арҭ адаса ҳаргьы ҳҿарны ҳааины ҳаарылагылеит. Асценаҿы ацәырҵра ҳара ҳзыҳәан, аиаша шәасҳәап, мыш сҳәара сыздырӡом. Арахь уҽазыҟаҵаны уҟоуп, аха абни асценаҿы ушәаԥырҳаԥ акәын асцена сзыцәырҵуаз. Виачеслав арежиссиорцәа идыргало арольқәа еснагь дырзыразуп. Арежиссиор иудигыло аҟны ахаҿсахьақәа ангәоуҭалакгьы, абри иара иқәнагоуп ҳәа исыдиҵо акомедиа акәзар, убри ауп сызтәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха арҭ ашықәсқәа зегьы раасҭа иааирԥшхьоу арольқәа акомедиа жанр изааигәаны иԥхьаӡоит. Ақәыҩба раԥхьа ддәалганы данааз, аспектакльқәа ықәҳаргылеит Фазиль Искандер Махаз, егьи Шекспир итәы Иулий Цезар, Киочинские перепалки, Гольдони итәы. Абас уҳәа, егьырҭ аспектакльқәа иҵегьы иҟоуп иҳахәмарыз. Ауаҩы ԥсабарала илоу, насгьы ҭахрыла иалихыз азанааҭ дацәыхарамзароуп. Уи аганахьала аусура аҭагылазаашьа аниоу, ҳәарада, насыԥ бзиоуп аҟаза изы, уи иназынаԥшны алҵшәагьы аиуеит, хымԥада. Актиор изанааҭ алызхуа ибзиаӡаны идыруазароуп уи малрҳаганы ишыҟам, аха иацуп иара аҩныҵҟала ауаҩы дзырбеиоу амал. Убри аҟынтә азанааҭ уаҿны мацара ахныҟәгара маҷк имариам. Уҽыззукуа азанааҭ бзиа иубозар, хымԥада аҩныҵҟала ауаҩы дзырбеиоу амал ацуп. Аԥара шәазхәыцуазар, шәазхәыцуазар, уажәнатә шәцаргьы ҟалоит. Аԥара шәазымхәыцуазар, шәҵара иацышәҵар ҟалоит ҳәа. Нас ҳара узанааҭ бзиа убозар, узанааҭ ибзиоу уҟны уаанымгылои? Уи абри аҟны ҳара ҳаагылан, значит, сзанааҭ иалсхыз аҟны бзиабарыла исхазгоит иахьагьы уажәраанӡагьы. Сара уажәы иаҳҳәап, ани атехникум сызҭаз, сҭазҭгьы, аԥара-шьара зуҳәо заҟа уҭахугьы ҟалон, иуҭахугьы ҟалон. Аха уеилызкаара уаҿы уҭаацәара уаналлагьы, убри узанааҭ еилызкаауа уаҩы дагәықәшәалогьы, сгәы иаанагоит, даараӡа аманшәалара ҟалоит ҳәа. Избан акәзар, уара арахь аԥара уҭахуп, арахь уи ишышәҳәаз еиԥш, аԥсра, аԥсхәра, абзара, ачара аԥсуаа иҳамамзар ҟалаӡом. Уахь уцар уҭахны, арахь аԥара умамкәаны уаныҟалагьы, абри уаҩныҵаҟа, уҭаацәараҿы хәыҷык аиқәымшәарагьы ҟалар ҟалоит. Убри аҟынтәи, убри еилкааны амҩа ҳәа нас уанықәлогьы, сгәы иаанагоит, аԥсрагьы уахьӡоит, аԥсрагьы уахьӡоит, арепетициагьы уахьӡоит, аспектакльқәагьы уахьӡоит. Виачеслав еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара шамахамзар зегьы рҽрылаирхәон. Усҟан еиҳа-еиҳа изызҳауаз ашәарҭарақәа рзгьы рыгәырҽанын. Иахьеиԥш исгәалашәоит, ахәашаҽны, асааҭ 11 рзын, абас амҩа ааҩсҵәан, абри, абасгьы ара ҳахгылан, абри аизарақәа анцоз, ақырҭқәа дареи реиҿыхарагьы, абри ҳаргьы ҳазынгьы, нас ҳгәы ҳнаркуа ҳгылан ҳазыӡырҩуа. Санааба, аибашьра иалагеит рҳәеит, абра вертолиотқәак аахалан, анахь аҟәарахьы абомбақәагьы канажьит. Нас иҟаҳҵагәышьазеи? Сааҭк ижьы аҩны снеин, сҭаацәа ирасҳәеит, абас шәышиашоу Гәдоуҭаҟа шәеиха, ахәыҷқәа дбыманы. Нас сара саақәгьежьын атеатраҿ сааит. Уаҟа иҩызцәеи иареи анеиқәшәа ирыӡбеит аԥхьаҟа иҟарҵаран иҟаз ашьаҿақәа. Атеатраҿ ҳанааи, иҳамагәышьеи, акымзаракгьы ҳамаӡамызт, бџьар ҳамам, егьи абра 4 марта ҳәа аспектакль цон, Шалодиа Аџьынџьал итәны, 4 марта ҳәа, абри март 4, аформақәа абри иҟан. Аформақәа аашәаҳҵан, сара, Рома Сабуа, ишьаны иҟоу сгәалашәом, иааҳшәаҳҵан, аха акызаҵәык абра нюанск шәасҳәон. Швеицариа ҳаҟан, изхысҳәаауанӡа ҳцахьан зны. Абри дара рахь иааит, нас ҳара ҳцеит. Убра ԥара хәыҷқәак ҳарҭан. Абри ҳамаҭәақәа анаҳшәаҳхуаз, ара саб 200 доллара, 200 доллара иџьеип иҭаҵаны инеиҳаит, уаҵәы даауа џьишьаны Америкала. Инагеихшьны ҳҿыраҳхит, лахь ацҳа ҟаԥшь аҿы ҳцеит. Уи аҽны аԥсуа актиорцәа аԥсуа культуратә доуҳатә хан иандәылҵуаз, иақәгәыӷуамызт иааныжьны ицо аԥсуа культуратә хәышҭаара акыраамҭа аӷа инапаҿы иаанхап ҳәа. Иубода, иукәода, ҳаҷкәынцәа убра ашәақьқәа змаз, автоматқәа змаз, убра нас еиҿахысуа ақырҭқәеи ҳареи ирнеиуашәа, ҳҩны ҳнеит, аха иаҳки абри, абанкақәа алитрқәа ҟаҵаны убри иқәгыла, абри икнаҳгылоуп. Абаа шәца, народный формаҿы шәца, абџьар шәырҭоит, уанӡа ҩнапык икәа шәаҳҭоит ҳәа ҳарҳәахьан. Ҳақәҵәыџь ҳшьыр ҳаҩны ҳцан, ҳаргьы ҳахьнеиз, арахь шәылҵым рҳәан, восьмой полк ҳцеит. Восьмой полк ҳаихашьҭыз нас усҟан ирыххьеи, Чадари иҟан. Уаагьы ҳахьнеиз зегь ҳмоуӡеит, нас Гәдоуҭаҟа ҳаихеит, нас уа иҳаԥшааит, нас са иҳаманы арахь ҳааит, ара сахьааиз, Рафик Амԥар игруппа, Рафик Амԥар игруппаҿы салан сара. Асцена аҟынтә аибашьра адәы иналагылеит аԥсуа актиорцәагьы. Танковый десант рымҳәои, убри иныҿы сыҟан. Абраҟа абри амашәыргьы ҟалахьеит, ишәахьоу сыздыруам. Владислав Григорьевич иҩны азааигәара ҳтәан аибашьра ианалагоз, Гәымсҭа ҳлыбаанагьы, хаала ҳлыбаауа ҳшыҟаз, ҽнак Какалиа, министр обороны иҳамаз, Какалиа Гегиев Гамугович иааит, шәара шәбаталион иҭызшәара иҳәеит, ашәеиҳаб шәаԥхьа днаргыланы, уаҵәы Гаграҟа шәхы шәырхоит иҳәеит. Гаграҟа ҳхы рханы, нас адырҩаҽны ашьжьымҭан ҳҩагылан, ҳҿылахан ҳашнеиуаз, ҳазықәтәаз БМПшка, абни Ӡызлан ҳаихашьҭоуп ҳәа сауп, абри арахь, Тиощин язык уаҿалаанӡа абрахь улыбааны ушнеиуа ацҳак ыҟоуп. 4-5 метр ыҟоума, метрк ыҟоума сыздыруам, абни ишнеиуаз ҳБМПшка алҟьеит. Аҷкәынцәа иақәтәақәаз ҭахеит. Саргьы убра сыҟан, зегь ахәырӷәӷәаны исоуеит. Акыр иуадаҩыз аибашьра амшқәа иахьа уажәраанӡагьы ихамышҭуа Виачеслав игәаҿы иаанхеит. Абас иааҳәын, абас ашьапқәа арахь ирхын, абра ҳара ҳазынгьы аҳаҵашьт. Инышьҭарх, абас инышьҭарх, абри Гера Қьынтбагьы абыхәбагьы џьара еицҭатәан, абронежилетқәа ршәын, аӡәы ихәда абас иааԥиҟазшәа. Абас аҟами, агьигьы абас, каска ирымҳәои, абас аҟами иӷәӷәаны исыҟаз. Сааҭыҵны аӡәы саҵихит, иныҩналаз саҵихын, сыԥсы ансоу ари, контузиа сымазар ҟаларын, исықәсызгылошәаӡом, аха сгыргыргәра саакылсын, ани, Хьынҭба, шьҭагьы абыхәба акаска ихысхын аӡыҟа, нас иааӡәны слатәеит. Нас уа, иахьеиԥш исгәалашәоит, Цыгәба Вахо иакәын, Вахтанг, абри, военкомат аҿы аус иуан, усҟан иара инапы инасал, абарҭ зегьы ашәҟәы ианҵаны, ишахәҭоу ҟаҵаны, аԥсцәагьы амҩа иқәиҵеит, ҳаргьы иахьҳарҳәаз аҭыԥ ахь ҳамхар ҳамцарада иҟан, уахь ҳцеит. Аибашьра анеилга, Виачеслав аибашьраҿы иауз ахәра иахҟьаны игәабзиара арҽеиразы ахәышәтәырҭахьы дцар акәхеит. Ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Ишысҳәара сыздыруам, абри аурысқәа ус рҳәоит, лёгкий отбил ҳәа рымҳәои, слёгкийқәа срылгазаап, аха акрыздыруазма. Аибашьра ишаҿыз, абри слёгкийқәа зегьы амца шоура снаҭон, хәшәқәак зжәуан, амца шоура снаҭон, хәшәқәак зжәуа мацара, абас аибашьрагьы аанҵәеит. Нас, иҟасҵагәышьозеи, шьҭа аԥара усҟантәи аамҭа ижәдыруан, аӡәгьы егьимаӡамызт. Усҟан Џьотович Арӡынба иус ахьиуаз аԥарақәак ԥшааны, аиҳабыраҿы сыздыруам, ирыҭаны, Кьасоу Хагба иидырқәаз, Иасо Хагба иидырқәаз, Киев иҟан, убрахь сышьҭны, абри ишбасҳәари, саҭамзааит исҳәақәа азбжак амхны саарышьҭит. Изхысҳәаауа абас сыԥсы еиқәхеит, аҷкәынцәа иҭахаз иахьа уажәраанӡагьы изхысҳәаауа ҳгәы иҭоуп, ҳхы иҭоуп, иҭахақәаз роуп сызҿу. Иҟарҵашаз раԥхьа иҵегьы рацәан, аха иахьымӡацит. Виачеслав иԥшәма Шьаризани иареи ирааӡеит ҩыџьа ахшара, хәҩык амаҭацәа, драбдууп. Виачеслав иԥеи иԥҳаи иара изанааҭ шалрымхызгьы, ԥсабарала аҟазара иазааигәоуп. Виачеслав иԥа аибашьра ашьҭахь Москва имҩаԥысуаз ахәыҷтәы музыкатә еицлабра «Утренняя звезда» далахәын. Иахьатәи аамҭа злаҟоу ала, даараӡа, даараӡа иуадаҩуп. Атеатр аҿы амацара ахәныгара цәгьоуп. Аха азанааҭ бзиа убозар, занааҭ бзиа убозар, уеилызкаауа удәывагало дҟалозар, егьи нас ани иуадаҩуп ҳәа исыԥхьаӡо, уигьы хәыҷы-хәыҷла аҭыԥаҿ иааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, уара иуҭаху уқәшәо угәы уҿы ианааилакгьы. Абас сгәы иаанагоит, абас исҭахуп, нас изанааҭ аҿы аус иуа. Аԥсуа театр аҭоурых шьҭыхны уахәаԥшуазар, хымԥада, иумбар залшом аибашьра ҟалаанӡа атеатр аусура шаҟа ибеиаз, усҟан ахәаԥшҩы идыргалоз аспектакльқәа рхыԥхьаӡара шмаҷмыз. Уи аҟынтә, ҳәарада, актиор идҵааларагьы акыр еиҳан аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раасҭа. Аамҭак азы актиорцәа рыхәмаррақәа асценаҿы еиҳа имаҷхазаргьы, иахьагьы акыр шықәсақәа раԥхьа уи азанааҭ алазхыз актиор зныкгьы игәы ацәхьамҵыц, дахьхәны иҟамлац. Ҳәарада, ас еиԥш ахымҩаԥгашьа аҟаза иҟазшьоуп.